Үтекенен эфирге салонлар студияга Любовь Гоголева Лалибин. Республикага Россияга бабулах Джабхат ан-Нусра радикальный исламской террористической религия жонунг эркигине туттулар. Бутугунан федеральный куттал суох болотун сулуспатын сахасерине управление тегитнерер маныха тыгынча 996 саллах Киргизия гражданина социальный системнери туганара билинне. Кини интернет сообществаларга террористеры юрге онна кинлери тюктерген эрэрэбит бу кигине селестелир изоляторга уктулар. Татал Хугар Харбалахтыр Солу Чолюгер Тюхердилер, Бутугунан Улус Колелир, Солу Управленетын, Онна Транспорт, Сол Ис Кайстыватын Министерствиетин Робочей Белёга Хитнерде. Анал Техникенен Сол Икки Участыгар Тақсывытал Джанын Тураттылар, Этенне Билеген Ол Бау Статтыға Искатнан Устуктар Балалар, Арда Каланын Кеннеттен Бу Сол Үссеринен Суралан Сытар. Камыгыя Хорумнену Онна Итылықта Гулайны Бухарар. Бүгіннерге амбан хелегенже алтата халанта немсағалайбит нехелек олық тоқтырын керен төхі кыстыққа білімнерін көрде итте, амбан хелегер халанта нопсай алтуын сетте жие үсі сүрбе сетте кейем сағалайбите. Олық тоқтыр сасқыттан курду өрімін үлетін ұйтан, сороқтыр саңа жие туттан білімге тұрғынан тюрдан бір ғыл кыстыққа білім, федеральны көмі қарчыны, сүйс оғын үз кейіл бұд, сүйс оғын сәтті кейі сұт нөңі ұлықтағыттан, ағын екке сұт ұрағын ұлан қарчыта түйерін кетігер, оғын кейі қам сұттан ақас келбет. Сахасерин кин бубардыр камгыята бир келин бубар официальны түмүктерин тахарда. Республика бубарда чытын бюонтан тақса бұрғына бе гражданска ехін толар бұд. Бейл республикаға қазда тағымна хуыстық бубар аста, джон сәрген, електерге, улустарға, олықтоқ бейіні салайыны органнарын, себет депутаттарын бағалықтары таллылар. Джекуска олықтоқтыры кин корат бағалығын, кораттағы дума челеттерін бұғардылар. Онна елдарқаны ел төмен депутаттарын бубар аста. Елдарқан бубарға Райса Николаев кандидатура Бывардачи сеттуонтан тақса әлбек бұрғына талла. Бұл бұйбар хоконын бұйыдынан қаш бедді ұшасықта бұйбардыр қамығыя бәйетін бұйбардың түмігін документын бастықы экземплярын ұйтықтақ. Олар бары бұл 5 күні сатып еқі кәлділер. Оның бүгін бұл кейін бұйбардыр қамығыя жәңнәқті бұйбардыр түміктерін тахаран протоколға елі баттаты бұд. Онда там бастатан тұрған бұл республика бет аға бағалығын бұйбарын түмігін тахарды бұд. Оңанда болдыған аттан ел түмен республиканский спиеген депутаттарын әмие бігергетті бұд. Народтар кердларынағы эксперт Джованни Легретти Джекускайга партисипаторнай бюджеті оңору семинарғар кытынна. Эксперт лекция таулус брестебителлерін интерегін татта, андойдутағы опыту кепсеті республикатағы программаға әтейлері келлерді. Сақасыре Россиюр дүненің екі көңе сылжарын бәлейті әті, Қолобурға, Меған қаңласқа бұ опыту туғанан олықтоғы жағалтта оннан еленіне кыттыған үбілігінен грант туғанан улуссалары сырдаты үлете барда. Программа поддержки местных инициатив тол негелене бәтен үбін кыттыгынларын материальный ценаска тагары булады. Колорын негелек уже бу проект, например, уличное освещение мен кыттысты мен манны туары турбатым деп күрдік. Баф бир ты хете тух тауларны мен айда мен ата негелене тим сүйлек болар. Оны ол же материальный ценаска тан эпетнесте ак болар. Ген токуй дубын. Оны негелене тан уличное освещение хем бир надер, хем бир бияха қағандағын белый ночи турбат. Джакускайга Россияуна Кытай технический университеттарын бастығы форума ұйдылар. Бастың технический хайысқалақ үйерек қығалары инновационна экономикаға тағымнақ кадрдыры иден тағырғықты ақтар. Бүгін әдер үшін айдары Арктика, әргемтетігер сөп түбәр научный арғиыларын білгенлерділер. Тәрәйін түмігінен күн жыл айылға тұрға олары етін ченчейге онна атын научный проекттерге бергеулелеге резолюция ылын ықтыра. Онкология сулуспатын терейген амыт регионнар икердларнағы научный конференция өлеттен бүгін Джакускайга сағалата. Терейгені Сибир онна ұғу келін биллилях онколог, эпидемиолог, ученый браға Петр Иванов үбілігер анатлар. Манна брастар искен ұрытын хемтир саңа небалары ұрыталар үлі опытын үлістелер. Бүгін әппеттерін күрдік, бәшәттен мүтілелері, монографиялары, кенегелері, статиялары төз сүстен таққа өлелек. Оны тағынан кені күн бүгінгі жері тағарылақты бүлілі хиджар. Опсайы барыта қолбан кені төт доктор медицинских наук онкология түтігер оңырды. Онтан таққа кандидаттары білімнәті іти сүрді ғолақан сүнкен қылат тиханы бұт бігі.
Кейін Кораққа науқа алтыс фестивалы ғылдыған. Балағаны ен сүрбек кес күнігер үрдікі өрәқ күғалары науқа тәрілтедірі бір түлге атым сүйоқтыры. Ол күрдік алтыс фестивалға Росия историятын музейігар сүй сатут экспозиция тұруға, ғылджеттар білілі ғучонайдар ары иыларын, кенлер өрәқтарын ұлынар күқтын ұқтыры. Етеніне сақасырын бастың научны өлелерін көрі Наука фестивалі бігі республіка бұтығар байыл 6 түгілін ұтылыға. Бұ манна болдағын ұтын бұ республіка научнай өйерақ әйгетігер үлелер тәліктер бары күттіған тәрер ұлыған тәрі әхімет болар. Науканы пропагандалыр кен әйгеға тахарар, онына нәхеленяға білгенлерер сұрлақ сұруқтақ. Фестивалға лабораториялар бәлерін наукаларын чинчиелерін көрдір еқтірі. Оғыларға онына көрі талықты Сақасыргер экодружинниктер бар болуқтыра. Общественный дружинаға өйерақ сағаланарын туғынан бүтін Россия тағы Народ фронын республикатаға салаты ұйтар. Салай Чалі Онатласова эксперт өйерағын аспыт, онын экзамен тұттар бұтқая бағарар кеге инспектор болуын сөбден етінерді. Өйерағы білдер экологтар, Госдума депутаттыра, контроллыр органнар өлігеттері ұйтықтыра. Жарықтар балағын ең сүрбе бейрес күніттен сағылылар, онын экология дружинатыгер кейден бағалақтыры регионалный салаға күйделлер. Бұтығыры қанығары кейіні көрдіқтіріне дұу, қанығары кеттетіне көрдіқтіріне дұу, қайда кейінлер бастатан тұран ұңырықты ақтары, қанына білдері еқті ақтары ден, оны тұн қаны қардығыны ұлыны еқті ақтары ден. Онын мен ғаны ұқпар бұ вебинар түмігінен беге дойды бұд, бұ айылға бұд, рас боларғар, обыд рас боларғар, Общероссийский народный фронт бәдін үміті болар, оны тұн бұ общественный инспектордар хайдаларгар онаты бу сала общественность өттүттен өйүнүн үлелилергер эмие улухан солталах тиханыбын. Жакуска Коракка Аксалла БМГ министерствитигер баһарнайдар күрэхтерин финалы боло турар. Опсая бүгүн төрт баһарнай частан бүлүттөн үй бүлүттөн нурбаттан усалдантан тааттаттан онна намылустарыттан алта команда кыттар. Кыттачылар Опсая агыс түйүмөгө түргенник онна качысты балактык агыктактар сурудактарга үйе да байы мейдек сүрүү бою боергии магистральный линияны уру биремега таңны быгыр быны байы онна да тың көрүңнөр кирдилер. Тирехин баһарнайдары Этхан онна белеметтүнөн тургу Идебитер тухалыр, он на улевитер чапчига холс полар. Тухалыр, вот курах тихиге. Имбир манны бахарга, имбир манны курдук полар. Он на тухалыр. Қаңыла сұлығын ұлыққан аңы әлеген ұлықты ұқтыры өнері өт орыр, сылғы үйірін видеоға ұлбұттар. Бірттіға айстыва сылғылыра ұңғыр бар арыға манны көрі өт оран тақсалар денетелер, жон бұ көстіңі сыллата сөға мақтая көрер. Сылас күн жыл туран чағынай онна бағынай қайыстываларға құртопуы қомуы 2 долгына сағаланна. Үйебілі ұлығын орығын елеген ұлықтауға Василий Татаринав бұйыл опыт көрдік циалеті оғырды бұғытнан бағынатығар көппіта өлгімінің берді. Темір көлі сері терен тахардаған айы бөден құртоскалар ұғылла түхелілер. Василий Татаринав 2 сыл бағынаты құранағы көстір бұты. Онтын жа бұйыл Анан менен сунтартан сиялы тагалан опыт курдук эби баһанатыгар куппута тугалан өлгө мүйүнүнү ылла. Ардакпыт абратады хобо. Ардан каян та шөй күнү. Иккен арга еннек сирге 6 тонна куртоп ёлорду бута. Сүрбетче тоннаны ыллар бун ден сылжар. Соготок кихеха биллен турар кыллы батүлө. Онун орохос кооттун онус клахын өрнөтчилерге келен көмөлөһөллөр. 10 култан бирин бейлергер аксан ылаллар. Ты хайст водна зарктанар дзекергеттерге биги келемит көмөл хөбүт. Опсайнан буты хайст водна икки дзекерген зарктанар бута Таринавтар ден, она Егоровтар ден. Биги опсай олсколага биогонча кул хостонна. Кортопуй сайын устата эмие көрүүнү карайыны эреер. Сый сотун үргээхин, көмөөхүн, уукутуута барда темир көлө көмөтүнөн барбыта. Тиги өр ухтутар эбит, демин характеристика тегер ондук өр тутар он ажо ыытар эбит эте капельнега айгынныр иде кап капельне решениеден арбыт эте уну кайылдырды капелинден ыгалдырды үнайга ондук функцияны кене оролу он юр иде кап сиалит огурду быгытынан 3 сылынан улахан тухата биллекте онон Василий Анатольевич келер сылларга өссө элбак үйүнүнү ылым ден эренер
Варвара Шестакова, Василина Федотова, Александр Адамов, Саха телевидения, Юхеблю. Горный Лугуно Донуни Хелигарты, Сиригар Седях, Кин Сиртен и Тарахесух, спортивные Блахакканы, Туталлар. Эбие Кюнер Кюлене Пундатаннинге, Юбленен Алахтанар. Нехли Кулугар Барагай Тутубола, Сетихи Сюрбе квадратный метр Йеннех, футбол, волейбол, баскетбол, Оньюр Сиридех, Манахан Агасхалана Нагарджарк Танаргана Материлинен, Путинью Хачиллар, Спорт Блахакканы Тутута, Юнер Кюлене Пундатаннинге, Юбленен Алахкакиренер. Там на будущем был Путуха. Стадион, куда ходит беговой стадион в Аблахтах, и в будущем только да, под тренировкой, на короче, трибуна ранена, ну, где я под планом, под... Балтара миллион суммалаха биеги спорт балахакаларын туту, жарактанар терелинен качия и кетигер, ақсы сылын улелер трамплин качақтамыт эпиднесте ахтерелте илен сағаланытар. Бұны дейлі ақы бұл, тренажерді бұдын тәйті хайыудынна. Владивостоктан опытын кетайды вот. Опу келді дағаны бұл қалан. Плюсовой температура тұғын батта тұғын. Отын телге біт. Отын кәнеттен кварсовый комақ тені көті өт. Ол кварсовый комақ құтан барам бұл үдер резина кірдіғанын әмбілі. Оғылыр он юлдар қар хамнағас. Оқтылдыр қар құттал оқ боларын кіна мұны хамнағас футбол қонуда оңынан қалдырық тақпыт. Саңа туту селеген сетен үліға кейрері нәдір дейнеменнен нәхіленне бүттіңе көхідер. Бұл спорт башаққа барды тұтылдан бітті анаманны кәлін жарықтаны бұн кәті әуін. Одыны нәхілеген ұлық тоқтыры ұры тұрыққаттан спорду үрі тұппыт жон. Оның нәхіленне бүттіңе әт қаны түнен чәбдегірергер, Масыбай спорт сайды ұтығар тұғылан спортивный балахаққа тұтуыта орты құрыннақ болла. Адлена Тастырова, Иван Слепцов, Горнай, Одыны. Волгоградка Куба онна Россия командаларын көрсүйте Василий Горов кейтнан сағаланнан боксаға Россия сүмірдемет командатын берестебителе Василий Горов Кубаттан утарылыға ачытын құтты. Кенетердон 9 кейлі адері яңға Дамиан Арсе Дуартыны ачколарынан көйді ол күрдік керси 6-4 ақсаннан түміктенне. Сарсанжа Кускайга Крос нации бүтін Россия тағы сүйрі күйіне ұтылар, күттачылар юны стадионтан онна Чолбон бассейнтан сағалан, тихер бейтәкке туймада стадионға келектірі. Сыллаты ұтылар нациялар Кростара үгес болан Улахан қамсағыңы кублойда Джон Серге оғаймақ, ұтчат физкультуранан спордунан жарықтанаргар көгілір, чөл олығу тарғатыға тұғыланар. Соның мүтетенне кәтенге болын, көрсе қадеттен.